Puriani Tuhata, Tapahoma, Tapujima Tuhata, Marende Mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parengehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomoni rohana. Marpa buehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloi hamuma Jahoba, marhite-hite las niroha, robe mahamu tujolona, marhite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Saya lehon matu hami rohana togu, nabadia pikiran nadenggan, dohot rohana ringgas, pasauton ulaon nadenggan. Saya lehon dame tu hami, asa sonang hami mangolu di bagasan pangodingim. Saya marsigatung tu hatam mahami, maradopon saluhut musunami. Saya ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Amen.
nuhon ma patik ni debata, patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siolaunmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe, namangibati hutam. Aidina onomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat doi bana di ari papituhoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon di habiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Arende mahita. Potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para siroha mida hamina dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami na godangi. Di bagasan hajahaton do hami tubu. Jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami mandimbil sian akka dalanmu. Masai godang pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani dengan basam dohot asiroham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hombar tu asi ni roham. Dohot dengan ni basam. Alani guarmu. Ale Tuhan Yesus. Mar pamuatima roham di dosa nami na godangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita
hombar tu aka hajahatota. Songon asi ni rohani ama-ama mida aka anakna, asi ni rohani Jahoba di akana makabiari ibana, hasangapon ma di debatana di ginjang. Amen. Marende mahita. Tatangiwan ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguan, di mana dienet sian buku Pesalmen bindu 84 ayat sada satro di ayat pitu saja hama marsikat sorin. Pesalmen 84 ayat sada satro di ayat pitu. Ende sian aka anak nisikora. Dengdanai aka inganan mi, ale Jahoba Zebaot. Pola dolangan jala maras rohaku di bahen lungunna di aka alaman ni Jahoba. Marolo polop do rohaku, dohot sibuku tu debata na mangolui. Aka langgatan pamilihan tuho, ale Jahoba Zebaot, rajaku dohot debatakan. Martua ma akana mangingani bagasmu, sai hodo pujion nasida sela. Martua maha ia di bagasan ho hagogoona, ia roha nasida di bagasan manuju dalan na igoror. Akana umbolus rura partangisan ibanado di bahen mualna, gabe maruli pasu-pasu nasida. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hatani dibata jalana upeopsa. Amin. Marende mahita. Oh
tidakon ma haporsiaw tai, songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion ra mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabian sianton di parwadia, andorang sobubuhan. Ido tuhata na tumon na bernit di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di haupina silang, na tuat tumanatoru dong ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik ke surgo, laudul siamun di debata Jehovah, amanai palguna solusani, di sima ibana, tangan sogut tanoon, manguni halak na maudo na mate. Au porsia di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sesanin dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dia nguluan nasara sudah. Amin. Tabegema tikting diuriata. Shalom. Parlado hagai beserpong pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan. Di bagas joro dohot na patupao permingguan. Di bagas ta ganup marsada-sada. Lao suhutma pasahaton nami sian parhalado. Selama ulang tahun turuas ni huria. Namar ulang tahun ari hatu tubuh. Dohot namar ulang tahun parsarepeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatta mahita saluhna. Titing Minggu 26 Oktober 2025. Naparjolo guar dohot topik ni Minggu. Sadarion Minggu 26 Oktober 2025 masuk mahita tu Minggu pasa polisia hodung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasitolu sadao ni debata ama anak doktor di parbadia. Topik Minggu sadarion ima di pas jala hobas tu nasa ulaon nadinggan. Paduahon barita habot ni roha. Di hari Sabtu 25 Oktober 2025. Lunga jumolo marujungolu inang lince repiana tambunan. Tutu umur 76 tahun. Nama kabaluhon amang situa emeritus Oberlin Sianipar. Alamat Jalan Sutra Harmoni 1 nomor 3 Alam Sutra masuk Wi Galilea. Di Patupado acara permingguan di Rumah Duka Kasih Damai Bintaro masuk pukul sia wib. Jala disakapi dibuat tuudian di hari Senin 27 Oktober 2025. Sayang giat ma tuhatta na mangapuli sudi keluarga na marhabot ni roha. Patuluhon ruas nataba. Mamukka sadarion Minggu 26 Oktober 2025. Nunga di jalo gabe ruas ni hagai beserpong. Keluarga Wesley Andri Raja Guguk, Inang Golda Dina Natalia Sibarani, do sada yanakon, nomor register sada tolu 57. Pidda sian HKBP nomensen, Resort Pulu Brian Distrik tolu pulu sada, Medan Utara, masuk Wik Bethlehem. Nunga di patadahod di permingguan pukul 8. Papaton Family Gathering Wik Betel. Di hari Minggu sadarion 26 Oktober 2025 pukul 8 satu pukul 15 wib. Nang di Patupa Family Gathering Wik Betel namaringanan di Godong Ijo Jalan Cinangkaraya Depok. Family Gathering on di Uluhon Padita Rahmat Simalukalit. Palimahon pasaha ulos holong turuas na marumur 70 tahun. Di permingguan jam 11 patupaon ni huriata do acara pasahat ulos holong tu sadahalak ruas ni huria na marumur 70 tahun. Paunopon ibadah tim doa HKBP Serpong. Di hari Senin 27 Oktober 2025 pukul 10 siawib. Marsite Jum di Patupado ibadah tim doa HKBP Serpong. Khusus menangyakon akka ruas ni huria
nama kirim hamalumon sian akka parsahiton. Ibadah tim duaon diuluhon inang pendeta LCD Nenggolan. Hugokon hami ma akka ruas do parhalado ni huriata madohoti ulauning. Papituhon rapak padita hatopan HKBP. Di patupado tahun 2025 di tanggal 27 saat tanggal 30 Oktober 2025. Maringanan di Seminarium Sipaholon, Tapanuli Utara. Rapak pandita hatopan HKBP-on sinodangan ni tema na tinoppan ay baru di bagasan Kristus sian 2 Korintus 5 ayat 17. Do subtema disuruh do padita ni HKBP manuh ulaun pastoral profetik pasauton hai baruon di tonga-tonga ni huria doho masyarakat. Asa malua sian ihot-ihot ni korupsi, juji narkoba, hagiot manggadis jolma, dohot hase segani na tinoppa. Borhak do sude padita sian tonga ni huriata. Padita HKBP Resok Serpong, rapdoho padita fungsional ni HKBP Serpong, paddohoti rapat padita hatopan HKBP. Tatangnya kema asa merdala do dengan rapoti, bahen hasa ngapot de goarni tuhatta. Pawaluhon PA Manang PHD NHKBP. Di hari Sabtu 1 November 2025 pukul 10 siang WIB. NHKBP Serpong naing patupahon PA PHD di patupa di ruang sermon HKBP Serpong. Jala diuluhon calon pendeta Yohanes Tapubolon. Alani husosoy hami ma akan napasobulung ni huriata asareta laho madohoti PA Manang PHD na posobulungi. Pasiaon pensiun sian hasituan. Di hari Minggu 2 November 2025 di permingguan pukul 10 sadawib di patupado acara paborhaton situa na pensiun tuamang situa edison nababan. Di sude permingguan situa edison nababan pasahaton hata huasi na parpudi songon perhalado di tonga ni huriata. Jala papungupulian khusus dohita songon tadda ni holong ni roha do mauleate di ni huriata di saluhutna pakubasan na sida di tonga ni huriata. Songonima suara ni titing sadarion pakubasion perhepengon warta pembangunan doh barita perheon na dumasip tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan nang disagihon di ganuk wik wea masing-masing. Sonari sahak mahita tu acara pasahaton ulos. Oras madi hita saluhutna amang inang songona tinik-tikon amang nakin sadarion patubauta do pasaton ulus tu ruas priata ima amang Saprudin napitupulu inang almarhum boruh tagaol tarlumobi tu amang mulai temamang ilas ni rohani amang pasu-pasu na pinasat Tuhan tu amang boy amang madalani usia mardalan 70. Oma pasu-pasu na pinasatnya ni tuata tuamang alani di pasar uria tama songon ulus parhition do namang sian uria alai nama masu-masu Tuhan itu saya gajang mau umurnya amang rabdo aka sude pinoparnya amang jala saya tuata ma nama dongani ngulunya amang tu arina nengro songon natar surat di psalmen 10 ayat 10 itap ni 72 tahun amang ahi pason nilen tu amang alani las marohani amang majalo Guarni ruasa amang Saprudin napitupulu tanggal 1 tubuh 5 September 1954 sian wek Bethesda alani 7 lema amang
songon ima amang inang songon acara pasatun ulus mulai ate. Mari kita bagaimana puji-pujian for seksi parokuan. Mari dimainkan.
bahe ni debatana sumurung sian salhut roha, di mana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu amanami inanami dohot akan aposo, kata ni debata dihita di minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis, ima sian surat ni apostel Paulus tu si Timoteus. 2 Timoteus tolu ayat 10-10 pitu hujahaun matuhita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe. Alai di ihut toko doau di poda, di parange, di tahi, di hapor seaon, di labas, holong dohot benget niroha. Di bagasan akka pangaleleon, hapor suhon, akka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangaleleon nasai godang do hutaon, jala di palua Tuhani doau sian salhut nai. Alai dang tarbahen sohonalele nasa nanaeng marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alai na makapogani hamaguan na do akaparjahat dohot si ulas uti-utian na paoto otohot donasida uhud di paoto oto. Alai anggoho saimian ma di bagasan akana ginuruhon jalan naong hina porseyaan mi ay di botohodo na mangajar hossa tuho. Uhud ala di botoho sian si ete-etehon mi dope surat na badiai na margogo pabisukkon ho asa taruli di haluaon marite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ainasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamudai mamisang pauli-ulihon manogu-nogu di bagasan hati goran. Asa ripas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadenggan. Ima sahatna. Horas madehita amang inang. Dihamu aka amanami nang naposo na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus sada natahamolatehon di parngoluata di partikiata nuaingon ima amang inang adong Bibel. Alkitab baik secara fisik nang online. Buasa mapola tahamolatehon adong Bibel manang Alkitab. Alam marhite Bibel manang Alkitab adong ma pedoman, petunjuk, dihita ganuk marsada-sada laho madalani yari-yarita. Takasta boto amang inang molo partikian say muba-uba do. Zaman berubah, tantangan juga semakin berubah. Marhite akka zaman na berubah, ima marhite akka teknologi, lamura-murado jupangta manang talului, manang tadapot akka pangajarion. Sian akka media-media sosial. Ganup akka nadong media sosial na bebas berpikir, bebas mabahen pamikirion na, jalaboy do pamikirion nai amang inang, menggoyakan, mengkaburkan, manang pahoton, menguatkan, naung, tajalo taringo tu hapor siaota. Terkadang amang inang di parngolot tahun lam bebas tapi semakin tidak terarah. Kebenaran semakin kabur. Di zamanon amang inang kita diajak untuk kembali kepada yang tidak pernah berubah. Imana so ngubah-ubah. Nagabe panduan, nagabe petunjuk di perdalanan ningolutta. Ima Alkitab manang Bibel. Marhiti Alkitab manang Bibel amang inang tatada mata boto masongo dia do pambahenan ni debata di parngoluatta. Siat dia mata boto amang inang na di palua debata do hita ganuk marsada-sada. Sian parjamita do daw. Sian hata ni debata.
Si dia mata boto amang inang ikon hita mangapuli akadongata manang yakon memaafkan mengampuni dang hatani jolma alai sian hatani debata. Bagaimanakah kita harus menjalani kehidupan kita, pekerjaan kita? Ikon dotong hita mangulahon parkarejuata songon pakobasiot tatu debata. Isi mana madokoni hatani debata. Dada hatani jolma. Dang adong behalak naso ubotosa. Songo dia doau madalani ngolung-ngolukon. Dang adong benaso ubotosa. Ala nanunga sude amang inang. Hita na punasa Alkitab. Ido kan? Molo disukun di hita amang inang 5 sada keluarga 5 do Alkitab na. 5 Alkitab online inang ninna. Molo Alkitab fisik. Molo parguru maluwa. Amang inang marhite natajaha Bibil, marhite natajaha Alkitab adong panduan molo adong halak na lilu. Songo dia do ibana asa mulak muse tu hati goran. Ima marhite barita nauli manang Alkitab. Para tokoh-tokoh Alkitab menjadi contoh, menjadi teladan bagi kita amang inang. Asa boy hita mersiajar sian perdalanan ningoluna sida. Ahaduna masa di tokoh-tokoh Alkitapi. Ahaduna boy ta persiajari, ahaduna saboy ta ulahon sian nasida. Jalaon managabe keistimewaan di hita amang inang boy hita mersiajar. Ada contoh bagi kita. Bagi orang-orang Kristen di masa kekristenan awal. Isedo persiajaran nasida. Tidak ada, belum ada. Yang namanya pemberitaan Injil disuratkan, dituliskan kepada mereka. Hulan barita, mulut tu mulut. Cerita. Alai boydo nasida. Hot haporsionna. Dan mereka lah menjadi contoh iman di tengah-tengah kehidupan kita. Buhado nasida hot di haporsionna nang pegodang aka tantangan. Nang pegodang aka parukilon. Ima amang inang na pinasaha ni si Paulus tu si Timoteus. Nama satu si Timoteus ima songon na diadopi si Paulus. Penganiayaan, penderitaan. Marukil do ibana. Tetapi Paulus menyampaikan surat ini untuk menghibur dan menguatkan. Sebelum engkau Timoteus makilalahon parukilon nunga jumolo au manaoni. Tiru ma, hot maho, setialah. Sudah ada contoh. Jalidoko nakin amang di ayat 10 sadabe. Pangaleleon nasai godang dohu taon. Jala di palua Tuhani doahu. Paulus tidak menyembunyikan apa yang menjadi tantangan kehidupan orang Kristen. Bahwa kehidupan orang Kristen dekat dengan penderitaan dan penganiayaan. Songone dokonakin di ayat 12. Alaidang tarbahen sohona lele nasana naeng marparange nadaulat marhite Kristus Yesus. Setiap orang yang mau beribadah kepada Tuhan Yesus Kristus, maka hidupnya menderita. Paulus dengan jelas, dengan terbuka, dengan berani pabuahon. Songo dia dona ikon masa di parngolon akahalak si iton Kristus. Pangaleleon, penderitaan, pergumulan. Alai dang holandisi. Di palua Tuhani doau sian sude nama saya. Ikoni ma amang inang natahapur saya songon halak Kristen. Dang maluah parngoluat tasian parukilon. Alai tahapur siai ma. Molo di palua debatado si Paulus sian parukilon na. Nang masongoni di hitaganok marsada-sada. Di amwa manami inanami na hinaholongan menjadi Kristen tidaklah bebas dari penderitaan atau penganiayaan. Melainkan sangat dekat dengan penderitaan penganiayaan karena iman. Iman dari patadahun tu hita teologi salib. Teologi penderitaan yang membawa kemuliaan. Hasurungan, keistimewaan, kebanggaan bagi Paulus kalau dia bisa menderita karena memberitakan firman Tuhan. Karena bagi Paulus amang inang, penderitaan yang dialaminya salah satu cara dia untuk merasakan bagaimana Kristus menderita demi dirinya. Buhado hita, kalau kita di dalam penderitaan, apakah kita mengatakan, bah Tuhan,
Ra umaul do umaci dope na tinaon musian na hutaonon dinalau paluahonau. Mau lihat ma Tuhan di palawa sohau madai paru kilonon. Karena aku ikut turut merasakan bagaimana engkau menderita demi diriku. Hasurungan kebanggaan bagi Paulus. Dang dihindari, dang lari, bukan mau mencari kenyamanan dia kahalak Kristen. Molo naeng do hita manginang, jauh dari kehidupan yang menderita, dari kehidupan yang bergumul sebagai orang Kristen, dan halak Kristen hita. Diamu manami inanami, Tuhan sanggup melepaskan Paulus. Jala ikon do tahapur saya, Tuhan pun sanggup untuk melepaskan kita dari pergumulan. Jalan marhite penganiayaan, penderitaan. Di sido, di Hilala, bagaimana Paulus merasakan Tuhan bekerja. Tayong doa manginang jami tadi minggu nasalpu. Tentang Yakub yang bergumul. Pergumulannya menjadi kesempatannya berjumpa dengan Tuhan sehingga dia menyebut Peniel. Aku berjumpa dengan Tuhan. Tapak kema pergumulat tai gabe Peniel, gabe parjupangata tu debata. Kita jadikanlah proses kehidupan kita itu menjadi Peniel. Di sima au pajupang doho debata, di sima au makilalahon huasoni debata. Mulut aja amanginang di LAI dalam bahasa Indonesia ditetapkan di situ judulnya iman bertumbuh dalam penganiayaan. Lam martabah haporsiota, lam togu haporsiota marhite aka parukilon. Dan juga iman bertumbuh dalam pembacaan kitab suci. Semakin banyak yang menderita karena Kristus, apakah semakin kecil jumlah halak Kristen di masa kekristenan awal? Tidak. Banyak yang menjadi saksi-saksi Kristus yang membuat semakin banyak orang percaya kepada Kristus Yesus. Bukan karena kemewahan, bukan karena kenyamanan, tapi karena penderitaan siap untuk diterima dan mereka tetap teguh di dalam imannya. Makanya amang inang semakin dibabat, semakin merambat hidup halak Kristen. Semakin digoncang, semakin kuat. Seperti pohon yang semakin tinggi maka angin semakin kencang menerpa, tidak masalah karena akarnya sudah kuat untuk menopang. Dihamu amanami inanami nahina holongan. Apul-apul do surat natinongos ni si Pauluson tu si Timoteus nang songoni tu hita amang inang. Hadapilah pergumulan kehidupan. Setialah unang mencari jalan pintas. Daku boto amang inang, apakah ada yang merasakan hal yang sama dengan saya? Sebelum jalan Villa Melati Mas ini amang inang diperbaiki, saya masih lebih masih merasa nyaman-nyaman saja menjalaninya, mengendarai, membawa sepeda motor. Tapi setelah diperbaiki, semakin berhati-hati, semakin mulus jalan itu, semakin berhati-hati saya. Saya nggak tahu bagaimana amang dan inang, apakah semakin ngebut, yang tadinya ada lubang, yang tadinya ada polisi tidur amang inang, lebih huingot, di sana ada polisi tidur. Walaupun tidak ada lagi, tetap ku perlambat di siang amang inang. Semakin mulus jalan itu tidak membuat aku tapi membuat aku semakin was-was, semakin takut, semakin berhati-hati. Songon di depan ngeluat tamang inang. Kalau bukan karena angin yang kencang, masalah kehidupan hadir di tengah-tengah kehidupan kita, kita tidak akan bisa menjadi pribadi yang kuat. Diamu akamanami inanami nang akan naposo di bagasan Kristus Yesus, hanya orang-orang yang telah mengalami pergumulan dan memenangkan pergumulan itulah yang patut untuk menjadi saksi. Songon dia do taboto amanginang napait, molo dang parjolo hita madai napait. Pae tibo ninna kan, ya do didai hoeda daong, pergabus. Paulus berani mengatakan engkau telah meniru aku di ihutoko doau. Paulus mengatakan kepada Timoteus bahwa penderitaan pergumulan yang dialami oleh Timoteus sudah lebih dahulu Paulus rasakan. Sehingga dia mampu berkuasa menguatkan jala ibana ma di bahen mentor rohani.
Ise doa manginang di tonga-tonga ni parngoluatta nagabe guru rohanita. Amado di Jabu nagabe guru rohani. Manang inatta karena kebetulan guru agama. Manang molotasuku namang inang akayana kota isi do guru rohani muna. Ahado halusna sida. Na tua-tua kudo halusna. Manang guru sekolah minggu. Manang kakak abang PDR. Buah sadang na tua-tua nagabe guru rohani. Sibuk. Melenunga saat di Jabu loja. Dangadong betiki. Atau jangan-jangan juga amanginang ketika ditanya siapakah guru rohani anak-anak. Mereka menjawab AI. Alaniaha. Jonok boy hubuan manang tu dia. Husukun marulak-ulak dialusi. Dangadong didokon. Capek aku. Cukup sudah. Dangadong songoni. Dialusi terus. Jangan sampai amanginang guru rohani anak-anak bukan orang tuanya. Jangan sampai guru sekolah minggu menjadi guru rohani utamanya. Ayhamuna do amang. Inang. Gabi padita parjolo na tinada ni yanakon muna. Molo sekolah amang inang. Sampai S3 yang tertinggi. Molo taringot tu pendidikan rohani. Saat tu nama tua. Menjadi tugas orang tua selama kita masih hidup. Talului mak guru rohani tu yana kota. Kita manang halak na asing. Jangan juga anak-anak muda sibuk mencari mentor untuk bisnisnya. Ya kan? Sampai dibayar mentor untuk bagaimana dia menjalankan bisnisnya. Ale lupa ibana manglului mentor rohanina. Karena kita tahu amang inang. Di tengah-tengah kehidupan kita bukan kekurangan orang pintar tetapi kekurangan orang yang takut akan Tuhan. Malo-malo pistar-pistar, sains dan logika memberikan pengetahuan, tetapi firman Tuhanlah yang memberikan hidup kita bermakna. Banyak sekarang anak-anak muda punya sesuatu, tapi merasa kosong di dalam hatinya. Tidak menemukan makna kehidupan, masih senantiasa mencari karena sibuk bekerja, karena mengandalkan pikirannya. Cerdas akademis, sukses berkarir, terampil dalam teknologi, tapi arah moral kehidupannya telah hilang dan kedamaian juga jauh darinya. Dihamu akka amanami inanami nahina holongan nang songoni akka naposo. Mari pilih siapa mentor rohani kita. Songon na didokon Apostel Paulus amang inang di ayat 14. Ay di boto hodo na mangajar hosa tuho. Kalau kita terjemahkan dalam bahasa kita, kau kenal siapa yang mengajari dirimu? Istri na mengajari si Timoteus. Opungna si Lois. Dot inongna si Eunike. Peran seorang ibu. Tapi sebenarnya manginang, siapakah yang menjadi tugasnya imam di tengah-tengah keluarga? Aka amado. Taida ma, tayetong ma anon mata bereng. Tuari minggu narain yang ro. Jumlah ina naro. Jumlah amanaro isi dono gumodeng. Oke, di pertanyaan manang di parmingguan. Malu di pertanyaan gumodeng doa ka ina na babalu. Dang na alamate ya matana. Sahlak naro. Amang inang at sugari di Palowas tidak bertentangan dengan budaya kita orang Batak. Di Lapo boy akaina ra akaina nama menguasai di sini. Bete ta meredde hita di son, margitar hita di son. At sugari di Palowas tidak bertentangan. Akainaon nama menguasai. Di dia do inganan niya kaama. Basiap-siap maka ama nami. Bergeser nama non peran-peran muna. Mula kaina boy dope. Tapi bukan itu yang kita inginkan amang inang. Asahot manian perannya aka ama, aka bawa. Oleh karena itu bagaimana lebih dahulu lah makanya amang inang di dalam perjanjian baru aka bawa donaro tu bagas joro ni dia bata. Marsiajar. Boy manukun. Mula adong akaina di sini manukun sukun manon tu amat tamninna. Buhama musa akaina manukun amat tanah ke. Rope soro. Kan begitu ya bagaimana dia bisa bertanya. Sedangkan yang mau jadi tempat dia bertanya pun tidak datang. Aku amanginang bukan kaum feminisme yang bagaimana ya.
Jangan pula nanti di sini dikatakan Bainang itu lebih condong kepada perempuan karena ina nina kan daw. Tapi mau menyadarkan kita amang inang, aka amanami. Mari kita kembali kepada peran kita sebagai laki-laki, sebagai ibu, sebagai orang tua. Timotius amang inang songoridokon nakin di ayat 15. Allah diboto hosian si ete honmi dari danak. Dari kecil, dia sudah mengenal Kristus, dia sudah mengenal firman Tuhan. Isi sudah mengajar hossa. Nah tua-tuana. Anon amang inang boy ma diputar hamuna. Live streaming jam 8 nakin. Sekolah minggu kelas di TKB. Pesalmen 27 ayat 10 sada. Diapil nasida do. Songonan ma didokon nakin. Sai podahon matuau dalanmu ale Jahoba. Jalatogu au di dalam hati goran. Sai podahon matuau dalanmu ale Jahoba. Jalatogu au di dalam hati goran. Sedona boy amang inang mamudai. Pasahaton poda ni debata tu akayanakon. Napatuduhon dalam hati goran tu akayanakon molodang natoras. Masa dope amang inang di tengah-tengah di perngoluata seganu pari. Ibadah malam. Mungkin kalau pagi karena ada yang cepat berangkat, iya kan, jadi pribadi-pribadi. Ale molo borngin, disempatkan. Baca Alkitab bersama. Adong dope songoni di tengah-tengah di keluarga? Adong. Songon suaranya memang met-met berarti otik dohalakna. Oke. Mari kita mulai amang inang. Karena zaman berubah-ubah, tantangan semakin banyak, maka harus adalah yang kita bekali anak-anak kita dengan firman Tuhan. Di hamamanami inanami nang akan aposo di bagasan Kristus Yesus, pos dorohatta amang inang molo palowason iana kota kaluar sian jabuta, sikola nasida di luar kota, karejo nasida di luar kota, marmeami nasida di luar jabu dot akadongan na pos dorohatta. Ahaduna bui mabahen pos rohatta palawason na sida kaluar sian bagasta. Pasti dohalak na pos rohana palawason ianakon na ala nunga diajari. Pasti nunga diajari. Nunga adong besitio pun ni ianakku di luaran. Marhite persiajaran nahu pasahat. Ditanyakon mamusesian jabu nabe. Oleh karena itu amang inang. Mari kita bekali anak-anak kita. Ketika mereka keluar dari rumah, ketika mereka merantau, firman Tuhan poda nidi batama nagabe bohal dinasida madalani hari-hari ninasida amang inang. Nang songoni amang inang di bagasan Kristus Yesus, kita bisa saja menjadi kecewa dengan seseorang. Buasa do jamitana menyala-nyala, alai pernguluanna ira api yang mitop ninna kan? Bagaimanakah kita supaya bisa untuk kembali kuat di dalam beriman? Unang majol mana tabereng. Mula mahita tu Alkitab. Karena manusia tidak ada yang sempurna. Apa yang baik dari seseorang mari kita tiru. Tapi ketika kita melihat ada hal yang tidak benar, jangan kita saling menghakimi. Tatangyakon matong. Mula mahita tu Bibel yang menjadi sumber kebenaran bagi kita semuanya amang inang. Alkitablah yang menjadi penuntun di dalam kehidupan kita ini. Dibaca, dipelajari, dipraktekkan dan bahkan dikatakan mian di bagasan aka nagi nuruhonmi. Dalam bahasa Indonesia, tetaplah berpegang teguh kepada firman, kepada pengajaran yang telah diterima, yang telah kita terima daripada firman-firman Tuhan. Amang inang, tatiuk magumos hatani debata. Inilah menjadi kekuatan bagi kita untuk menghadapi setiap perjalanan kehidupan ini. Dan dikatakan di ayat yang ke-15, firman Tuhan itu memberikan hikmat. Molo di sekolah hitalam malo, ale molo di gereja, di pertanyaan, di jabut tabe ganok bersada-sada nama jahat tani debata, lam marbisuk mahibana jalalam ditadda mahaluao nasian Tuhan debata, dang be marlomo-lomo ibana madalani hari-harina, dang be ibana bingung apa yang harus kulakukan, tidak. Tetapi firman Tuhan itu menjadi pedoman di dalam kehidupannya. Ada seorang kakek tua yang memiliki Alkitab yang sudah sangat jelek amang inang.
Da neng malua nama harotas nai. Ketika cucunya bertanya, kenapa kek? Kenapa opung? Alkitabmu sudah jelek, sudah berlipat-lipat, sudah lusuh Nina. Alkitabku ini rusak, tapi hidupku yang diperbaiki. Nina. Bohado kabarnya Alkitab tadi Jawa manginang. Mulus dape? Mulus? Mula mulus. Aha malapatan na manginang. Kan ido? On Alkitab namin nung nga disolatip. Pasti doa manginang kita sudah mengharapkan kita hidup di dalam kebenaran. Bohado cara na asa boy hita manguli di bagasan hati goran. Back to the Bible. Sola scriptura. Kembalilah kepada Alkitab, kepada firman Tuhan. Aku punya kebenaran amang inang menurut pikiranku. Amang dan inang Naposo juga mempunyai kebenaran menurut pikirannya masing-masing. Berbeda. Tapi apakah yang menyatukan kebenaran kita amang inang? Back to the Bible. Apa kata Tuhan? Apa firman di dalam Alkitab yang disampaikan kepada kita? Kemudian amang inang dikatakan bahwa Alkitab itu bermanfaat. Ainasa surati sinihaton ni debatado. Kalau di dalam bahasa aslinya sinihaton ni debata diartikan nafas Allah dihembuskan oleh Allah, bahwa segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah. Amang inang Alkitab tidak turun dari surga, baru diperbanyak tidak. Satu turun dari surga terus diperbanyak daun. Nah ginuriton ni jolma doi alai maritehite todini debata. Kita nggak boleh mengatakan bahwa Alkitab turun dari surga. Masa songuna badia nina daong. Kita harus mengakui, iya manusia yang menuliskan tapi dengan hembusan, dengan bimbingan roh Allah. Hatani debata mana? Sinuratoni nasida. Karena itu amak inang molotabege donakin lapatan ni patik paupaton taringot napabadiahon hari Minggu. Biasanya kita condong kepada berarti hari Minggu harus beribadah gereja. Ale molotajaha ahadola patanai odo nina kan? Yang kami baca amangin dalam bahasa Indonesia bahwa jangan menganggap rendah firman Tuhan. Amanginang, kalau kita tidak mengajarkan firman Tuhan kepada anak-anak kita menganggap rendah firman Tuhan. Kalau kita fokus kepada cari guru matematika, guru bahasa Inggris, guru yang lain-lainnya, tapi tidak memperdulikan firman Tuhan untuk diberitakan kepada mereka, kita menganggap firman Tuhan itu rendah, tak berkuasa. Kemudian dikatakan, tekunlah mempelajarinya dengan gembira. Mari kita mempelajarinya dengan senang hati, karena itulah penuntun dan pedoman di dalam kehidupan kita. Didokon di ayat 10, haseya dohatani debata mamudai. Bagaimana menasehati, mengajarkan kita di dalam kebenaran. Didokon mamudai mamisang. Pauli ulihon manogu-nogu di bagasan hati goran. Molonunga amang inang dipisang, diingatkan, ditegur salah doon eda, salah doon amang. Unang holan so disi sajo. Patuduma bohado na dengganay. Adong do halak mengkritik bisa, masukan tidak ada. Makanya ada kan namanya kritik dan saranin na kan. Molodang tabo, ahado na kurang. Kan gitu ya, pabua mak. Jangan hanya stop di kritik saja. Makanya dokonakin mamisang baru pauli ulihon manogu-nogu di bagasan hati goran. Nah parpudi amang inang dengan firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita menjadi pribadi yang ortopraksis dan ortodoksi. Apakah itu yang membawa kepada kita keyakinan atau iman memandu kita di dalam tindakan. Iman kita mengajari kita bagaimana kita harus bertindak melalui pembacaan firman Tuhan. Di garejata, di jabuta amang inang tajahama bibil tai. Tapatupa ma rumah doa di tengah-tengah keluarga. Supaya itu menjadi bekal bagi anak-anak kita dan bekal bagi kita juga menjalani kehidupan ini. Dan kemudian dikatakan di ayat yang ke-17, halak ni debatado hita, kita adalah kepunyaan Tuhan, maka tunduklah kita kepada otoritas firman Tuhan. Apakah itu perbuatan baik? Didokon, hobas tunasa ulaun nadenggan. Banyak orang bisa berbuat baik amang inang,
banyak. Humanis, jangan-jangan akan nama hita halak karistenon, mulu taringot nama bahina denggan, talu do, marado pun nasida. Tapi apakah yang membuat mereka tidak berkenan perbuatan baiknya? Hapor siaun nasida dang sian debata. Parbue ni pambahinan nasida itu bukan menjadi buah dari iman mereka. Alani amang inang buhado carat ta asa tapatupan nadenggan di parngolata. Back to the Bible. Hatan di batama nama buhali hita songod dia hita madalani ngolu-ngoluon bagaimana kita harus berbuat baik di dalam kehidupan kita ini. Hidup sesuai dengan firman Tuhan dan firman Tuhan lain menjadi sumber pengetahuan dan kekuatan di dalam kehidupan kita. Semakin dekatlah kita amang inang, semakin dalam dan semakin rajin membaca Alkitab sebagai penuntun pedoman. Tanggal 31 Oktober 2025, Reformasi Martin Luther. Kita kenal dengan Trisola, salah satunya adalah Sola Scriptura. Kita diajak, kembalilah kita kepada firman Tuhan. Jaha hamuma amang inang bibil tai. Amang inang kalau Bibil atau Alkitab di dalam handphone kita, adung duna salah disi. Tulisannya lah yang salah atau error. Tidak ada yang bisa bertanggung jawab atas aplikasi itu amang inang. Alani mula mahita tu bibilta amang inang. Kalau ada yang salah, kita bisa meminta pertanggungjawaban dari Lembaga Alkitab Indonesia. Karena sekarang amang inang begitu mudahnya orang mengubah-ubah isi dari firman Tuhan kalau kita tidak berhati-hati. Karena itu Alkitab yang ada di rumah kita, mari kita buka. Mari kita baca amang inang sampai mau lepas, mau rusak Alkitab itu. Tetapi bisa memperbaiki kehidupan kita. Amin. Martangi yang maha kita. Mulia tema Tuhan, di palaso kami manangion hatam. Naga bebohal ni partodion na mangapuli kami, na manugu-nugu kami di dalam hati goran. Lam takas ma Tuhan hutada kami, na ikon si ulahon nami di parnguluan namion. Jalan dalam takas mahu tada kami Tuhan ahdo nagabe tujuan itopaho kami ale Tuhan ima dinalahu patupahon akan nadenggan jala pambahanan nami akan nadenggani ima gabe ima parbue ni haporsion nami tuho ajar-ajari mahami Tuhan pargogoi mahami jala totong ma Tuhan margogo kami mamaritahon berita nauli tuaka ianakon tuaka dongan nadi humaliang asa rap kami Tuhan adong pedoman di perdalanan ni ngulu namion. Molotung pe Tuhan muba-uba akan masa di portibion. Alay hatami ma Tuhan nagabe sitio pon nami. Songon edena dibuan punguan ina ale Tuhan. Nang pero akka hasusaan parukilon nang pe humutal akarobean ale Tuhan. Hatami ma sitio pon nami. Hotlo padan mi ale Tuhan di parngoluan nami. Alani ale Tuhan mangido mahami tod di porbadia na siya koima Tuhan na mangalon gogo asa hujalo hami barita nauli asa lam huringga sok kami majaha barita nauli asa molo salah hami Tuhan adong nama misa kami jala hutada hami ma hati gorani lam hutada hami ma Tuhan akka na dihalomohon ni roham sian perdalanan ni ngolu nami nang songoni ale Tuhan mado moleate do rohan nami ala dileko Tuhan, tuganup akka ruas munamar ulang tahun di bagasan samingwon, ulang tahun pernikahan, ulang tahun perkawinan. Lam martaba-taba malas ni rohani nasida, lam di parhasyang nasida mapartikian. Dinalaho patupahon akan nadenggan, na marujahan sian hatami. Nang songoni, homa Tuhan na manangihon ganup akka tangyang ni nasida. Marlas ni roha manasida madalan ni yari-yari na tinabahonmu Tuhan. Di akar ruas mo na marulang tahun. Mangido kami Tuhan, apul-apul na siya koi. Tu keluarga amang sintua emeritus Oberlin Sianipar na dibagasan habot ni roha. Alanunga marujung ngolo Tuhan, na hinaholongan na ima inang lince reviana buru tambunan. Macay gajang Tuhan, partikian na sida na dua. Arsak mananglas ni roha rapdo di bolus na sida. Alay nunga betiki na marujung ngolu ni ina nami berpisah na sida. Otudo ale Tuhan habot rohani keluarga. O mana mangapuli mang len gogo.
Jala barita na uli ma Tuhan sa totong hupa saton hami tu nasida. Nagabi hagugoon di nasida. Dada holan hata ni jolma. Alai merujahan tuhatami mahami Tuhan. Asa tarapul. Jala huha prose hami do Tuhan. Marhuaso do hatami. Paubahon arsak gabe las niroha. Nang songoni ale Tuhan. Madok muliate do rohanami. Ala di lehokodo Tuhan partikian. Tuhami boy pajupang dohot amang Syafrudin api tupulu. Apala ditikion Tuhan di jalon nasida do ulos. Nagabet simbol. Gajang umur nasida na jinalona siako. Marhiti na majalo ulos amanami Tuhan. Lam martaba masemangat. Hagugoon na. Lam martaba malas nirohana Tuhan madalani hatu tuana. Jala totong marsihohot tuho Tuhan di hatuon ni amanami Yon mahahipason nang songoni Tuhan. Tua kaya nakon manang pinopar na pe Tuhan. Totong di bagasan pangaramot yonmu. Diganup akaruas mo na di bagasan persahiton. Pos rohanami di pasu-pasu homa. Akaubat ng perawatan na jinalaw ni nasida. Gabi parhitian mo may Tuhan. Laho mangalehon. Ahipason di pamatang ni nasida. Ale Tuhan ramoti maganup aka ruas musian sikola minggu sa tulansia. Totong ma Tuhan hami marsihoho tuho. Unang paluas hami Tuhan mangalak ka manang mamuhay. Aka nahulaw kami si ganupari molodang parjolo hami pasahaton diri nami. Ajari hami maparhaseang tiki nami asa buy hami Tuhan. Mabayen sada partikian lau marsaor dohoto. Lamar saur dohot hatami nagabe sulu-sulu di parnguluan nami. Ale Tuhan ganup akan amarsak margogo mamuse nasida marhite di jaha hatani di bata di jalo di rohana jela di ulahon di parnguluan na si ganopari. Tu ganup aka program-program ni huriam HKBP Serpong. Homa Tuhan. Na mangalun hasadaon ni roha di hami sude. Asaboy hami rapak. Dinalaho patuluson. Aka program-programi. Mardalan doho denggan. Gabi hasangapon di guarmo. Jala gabi las ni roha di hami. Dinalaw mulak peno kami Tuhan sian. Bagas joromon. Nunga di bohali behami marhiti hatam. Marpos ni roha hami. Manguduti aka ulawan nami. Di bagasan Kristus Yesus. Martangia kami Tuho. Amin. Tapapungu ma peliata tuhuria doho tu pusat. Uhut marede sian buku ede nomor 716.
Martangi akon mapelea to tu debata, martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut seleon lehon na denggan dohot nasa ulibasan nama uliutus. Upasat hami masih ane lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jelaram moti. Asa huparasia kami pilihanon patibul hon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim asalam hutadda hami. Godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang saya pinerbadi ama goarmu. Saya Roma harajonmu saya saut molo meniroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapare. Sesa dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaur hon madamena tutodim. Amin.